Таатта улууһун Чөркөөҕөр аһаҕас халлаан анныгар турар түмэлгэ дьон тиһигин быспакка сөбүлээн сылдьар. Бу күннэргэ айар тыл аҕата Өксөкүлээх Өлөксөй сиэннэрэ ыалдьыттаатылар. Бэлиэ түгэн түһүн туһунан Прасковья Татаринова сырдатар. Төһө да баһаар буруота саба бүрүйдэр Раиса Риясовна балтытынаан Рива Риясовналыын ахтылҕан иэйиитигэр куустаран кырдьаҕас Чөркөөххө кэлбиттэр. Эһээлэрэ айар тыл аҕата Өксөкүлээх Өлөксөй сүрэхтэммит ытык сириттэн саҕалаан музей тутууларынан сырыттылар. Иккиэн бу Чөркөөххө төрөөбүппүт. Чөркөөх балыыһатыгар. Онон төрөөбүт сирбит, кырдьык даҕаны ото куруук наһаа ахтылҕаннаах, куруук хайда эрэ күҥҥэ биир сылга көстүбэккэ, көрбөккө көтүтэр буоллахпытына, хайда эрэ бэйэҕэр улахан хоромньуну оҥорбут курдук сананаҕын. Музей үлэһиттэрэ Баһылай Таращанскай балаҕаныгар көмүлүөк оһоҕу оттон, үүттээх сылаас чэй, алаадьы, саламаат бэлэмнээн көрүстүлэр. Ытык дьоммут оҕо саастарыттан саҕалаан үгүһү кэпсээтилэр, билиһиннэрдилэр. Мин биирдэ университекка үөрэнэ сылдьаммын аҕабын кытары кэккэлэһэ сытан ыйыппытым. Аҕайан тоҕо биирдэ да аһаҕастык аҕаан көмүскэспэтэххиний диэн. Уонна аҕам саҥата сыппыта уонна эппитэ Эһэй эһэҕитин көмүскээн тарапаччыһыма. Кини норуот киһитэ. Норуот быыһаан ыллаҕына ылыаҕа, норуот быыһаабатаҕына дьиҥнээхтик тимириэ диэбит. Өксөкүлээх Өлөксөй удьуорун ууһаппыт Реас Алексеевич Кулаковскай Чөркөөх музейын фондата хаҥыырыгар бэйэтин кылаатын эмиэ киллэрсибит. Манна кичэллээхтик харалла сытар Кулаковскайдар аймах ытык малларын, хаартыскаларын көрдүбүт. Аҕалар бэлэхтээбит чороонун көрөҕүт, көҥкөлөйүн көрөҕүт уонна оттон бу номоххо киирбит Өксөкүлээх Өлөксөй бэйэтин саатын уоһун бу манна көрөн эмиэ соһуйдулар. Бу манна өрөмүөҥҥэ биэрбит курдук кэпсииллэр эбит этэ. Ол онтон бу муһуойга киирбитэ эмиэ дьикти уонна чахчы саха ууһа оҥорбут диэн быһаараллар. Бу курдук саха саарына суорун омоллоон тэрийбит үйэлэри ситимниир түмэлигэр Өксөкүлээх Өлөксөй сыдьааннара кэрэ кэпсээн кэһиилээх ыалдьыттаан аастылар. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.